Drago Freebooter, un canale illegale, ma questo video è bello Non scherzo, te l'ho regato con grande amore ovviamente No, è infatti, no Certo, certo, vabbè, nel senso Cioè, ma la collana, visto che ho la tua, vedo che la tua è mia Bella che è assente Ce l'ho qua, se vuoi la vado a prendere Sì Ho anche l'asticorosa L'asticorosa, cos'è? Ah, quello che ti, ah, vabbè, inchiata me lo ricordo No, così sembra brutto Dai, arrivo Sì, no, spera, spera Ma, arrivo Aspetta, fermati Arrivo Ho fatto un casino La furbizia non va sempre a bere No, vabbè, nel senso Picca vacca Cioè Sto bene, sto bene Eccoci qua Vediamo Ma cos'è quella roba? Allora È tutto È tutto intorciato Aspetta Ma io non ti ho regalato quella merda Ma cos'è? Questo l'abbiamo preso in Grecia Ah, certo Certo Ah, sì, è vero Però con gli occhi Non so che cazzo era Perché quella che mi volevano vendermi a 5 euro Io sono riuscito a trattare per averla 4 Ah, quella è bella Mi ricordo che l'ho presa nella gestazione centrale Bella Vabbè Non so Però è bella L'importante è che sia bella L'elastico Bello Sì Non mi ricordo Che sì, era Era elastico Sì, sì, sì E da qualche parte Ho anche la poca carta di identità Ah, è vero Che l'ho lasciata nell'appartamento Non lo so dove l'avevi lasciata Poi ce l'ho io No, l'avevo lasciata L'avevo lasciata lì Cioè nell'appartamento Mi ricordo ancora Ma pensa a te Ma pensa a te Che roba Eh sì Ma scusa Ma tu ancora ti guardi Ti guardi gli anime Cioè quando stavi insieme Tu tipo ti rimangiavi gli anime No? Ma che miseria Vedi io bravo Coppimenti Eh lo so È la concorrenza La contributa è la concorrenza Oh